Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak di vlog wisuda tahfiz anak-anak di Kanagarian Koto Tinggi, Jorong Sungai Sariak. Bismillahirrahmanirrahim. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا. Mari kito caliak keindahan Kanagarian Koto Tinggi, Jorong Sungai Sariak, sambia mangiringi arak-arakan anak-anak wisuda tahfiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ups, tunggu dulu. Tolong ciek di sanak. Subscribe-an ciek yo kalau alun. Gampangnyo, gratis lo lai. Model ko caronyo sanak. Di bawah ko sanak, di sebelah kanan layar bawah ko ado tulisan subscribe warna merah. Model ko contohnyo sanak, model ko warna subscribe ko. Sanak pencet subscribe ko sanak. Kemudian pencet lonceng, pilih semua. Setelah itu sanak cari gambar jempol sebelah kiri. Konyo, setelah itu sanak pilih bagikan. Cari bagikan yang model ko. Boleh sanak bagikan lewat WhatsApp atau Facebook, Instagram, dan lain-lain. Terima kasih banyak yo sanak wak nonton lai. Terima kasih. Yo.